Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Un saludo y un feliz dia pa bo. Mi ta sumamente contento cu bo a acepta pa studia e serie titula Revelacionnan di Speransa parti dies hunto cu mi. E tema cu nos lo studia awe ta titula Revelacion su contesta pa balornan degradá di sociedad, parti seis. Satanas a pèrdè i a bai pèrdí pa motibu di desobedensia. Adam i Eva a pèrdè den Eden pa motibu di desobedensia. Dios ta yamando su pueblo bèk na su lei di e Dies Mandamentunan. Hebreonan kapítulo ocho, versíkulo dies ta bisa, Pasobra esaki ta e aliansa ku lo mi sera ku e kas di Israel despues di e dianan ei, Señor ta bisa, Lo mi pone mi leinan den nan mente, i lo mi skirbi nan riba nan kurason. Ami lo ta nan Dios, i nan lo ta mi pueblo. Dios a bisa ku lo mi pone mi lei den bo mente. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká ku si Dios su lei ta den bo mente, ta nifiká ku bo sabi kiko e lei ta. E ta nifiká ku si Dios su lei ta den bo mente, bo ta stima e lei ei. Dios lo tin un pueblo den e último dianan aki ku su lei lo ta skirbí riba nan kurason i den nan mente. Nan lo stima Hesus sufisiente pa nan obedesé su leinan pa medio di fe den Hesus. Laga nos lesa e deskripshon ku Beibel ta duna di e pueblo di Dios ku lo biba na final i den e último dianan di e mundu aki. Revelashon kapítulo dieskuater, versíkulo diesdos ta bisa, At'akí e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Ata nan aki. Esnan fiel, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe di Hesus. E último kapítulo di Revelashon ta deskribí e salbánan di e forma aki. Revelashon kapítulo bintidos, versíkulo dieskuater ta bisa, Bendishoná ta esnan ku ta laba nan pañanan, pa nan tin derecho riba e palu di bida. i pa nan por drenta e stat dor di e portanan. Hesus ta pordoná bo. Hesus a bisa, Bini serka mi, mi yu. E ta duna bo miserikòrdia. E ta duna bo un oportunidat. O sí, e lo duna bo un chèns mas. Hesus ta wak bo den bo wowonan. I e ta bisa bo, Tin algu speshal ku mi ke hasi pa bo. Mi ke kambia bo bida. Mi ke hasi bo un hòmber i un muhé nobo. Lo bo ke bisa, Hesus, bini den mi bida. Hesus, hasi pa mi loke ta imposibel pa mi hasi pa mi mes. Hopi añanan pasá, un mama a hiba su yu hòmber menor di edat pa bai skucha e predikador renombrá Dwight Moody. E tabata ke pa su yu hòmber duna e evangelista Moody un man. Ora ku e mucha hòmber su beurt a yega, El a sera su moketa i a ninga di duna Moody un man. Su mama a keda kompletamente bèrgonsá. El a fòrsa e yu. El a demandá e yu pa duna e evangelista un man. El a kue e yu hòmber su man i a trata na pone su man den e predikador su man. E mucha hòmber no tabata kier a habri su dedenan. Ora ku finalmente e mucha hòmber a habri su man, den su man e tabatin algun peik i ninichi di koló masha bunita. El a pensa ku e predikador lo a kita su ninichinan for di dje, ku e predikador lo a bai ku su peiknan. Kiko bo tin duru tené den bo man, mi amigu? Kiko bo ta tene na dje asina duru ku bo no ke laga bai i habri man pa duna Hesus un man? Tin algu mas importante pa bo ku bini serka Hesus i tene Hesus su man aworakí? Su grasia i su kariño lo pordoná bo pasado. Su grasia i su kariño lo kambia bo bida pa semper. Su kariño lo hasi bo un hòmber i un muhé nobo. Bo sa tin un himno masha stimá pa hopi kristiannan, i e ta bisa e palabranan aki, Grasia maravioso di nos Señor amoroso, grasia ku ta surpasá nos piká i nos kulpabilidat. Einan, kaminda e sanger di e Lamchi a wòrdu bashá pa nos Riba e seru di Kalvario mas ayá. Grasia, grasia, grasia di Dios, grasia di Dios lo duna pordon i lo limpia bo for di paden. E grasia di Dios, o si, E grasia di Dios. Grasia ku ta mas grandi ku tur bo pikanan. Maravioso i infinito, inkomparabel grasia di Dios. Duná por nada na esun ku ta kere. Hesus su grasia ta flui awor aki mes for di su trono te na bo kurason awor aki. Dikon lo bo no rèk pa asept'é? Lo bo ke bisa awe, na final di e seri aki, Sí, Señor. Mi ke aseptá e regalo di bo grasia òf bo kariño aworakí? Si ta esaki ta bo deseo, lo mi resa ku bo. Laga nos resa. Señor Dios, danki ku apesar ku bo lei ta eksigí un hustisia asina haltu for di nos, asta un hustisia perfekto, Nos por tin e konfiansa ku abo a biba e bida perfekto aki pa nos, i awe ta ekstendé e bida perfekto ei komo grasia pa nos. Señor Hesus, danki pa e oportunidat di risibí bo pordon. Kambia nos bida. Kambia mi bida, kambia bida di kada oyente i permití, Señor, ku ora tempu no ta mas i Bo bolbe bèk riba e nubianan di shelu pa buska nos, permití ku kada un di nos por tin un parti ku Bo pa tur eternidat, ku e lei skirbí riba nos kurason. Danki pa a skucha nos orashon ta loke nos ta pidi i gradisi den e nòmber di Hesus. Amen. Nos lo kontinuá ku e estudio aki den e siguiente seri. Si bo tin kualke pregunta tokante di e seri di seis temanan ku nos a trata den e di dies kapítulo aki, manda bo preguntanan pa mi libremente. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa mi por resa pa bo. Danki un bia mas pa a studia e seri aki te na final huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan den presente? Bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí Pa Germain Felicia, e buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje. Buska bo buki, Destino Final.